Бүгүн биһиги саха таҥаһын туһунан лекция ааҕыахпыт. Бу лекциябыт хас да сыллаах буолуоҕа. Бүгүҥҥү темабыт бу саамай былыргы 17 үйэ иннинээҕи таҥастар хайдах этилэрий, туох суолталаах уонна хайдах быһыылаах-таһаалаах этилэрий диэн темаҕа. Осенин бу саха таҥаһа кэнники кэмҥэ Саха сирин культуратын эйгэтигэр кини наһаа улахан болҕомтону ылла. Тоҕо диэтэххэ, бу олоҥхо ыһыахтар ыытыллаллар, араас күрэхтэһиилэр, фестиваллар, фольклорный фестиваллар ыытыллаллар. Синческэй культура сайдыыта бу саха таҥаһын болҕомтотун наһаа улахан киэҥ эйгэҕэ таһаарда диэххэ сөп. Ол эмиэ биир өттүнэн наһаа үчүгэй, биһиги төрүт үгэспитигэр төннөрбүт. Оттон бу саха таҥаһа хайдах буолуохтааҕа диэҥэ биллэн турар, бу кэнники кэмҥэ үөрэтии эмиэ научнай эйгэҕэ барда диэххэ сөп. Саха таҥаһа эрэ буолбатах, холобур, бу аҥардас саха таҥаһыгар биэс түөрт кандидатскай, биэс биир докторскай көмүскэнэн турар. Ол эбэтэр буоллаҕына, холобур, Людмила Николаевна Расторгуева диэн бу доктор технологических наук кини саха таҥаһын бу тымныыртар харыстыыр свойствотын үөрэтэн, хаттык таҥастары үөрэтэн, бу табаһыттарга аналлаах тымныы эйгэтигэр сылдьар дьоҥҥо аналлаах таҥастары тигэргэ онно докторскай көмүскээн турар сүрдээчи монографиялаах. Так, ону таһынан Рима Семеновна Гаврильева диэн баар этэ. Кини тыл уонна история институтугар үлэлии сылдьыбыта. Тоҕуһун сылларга аан бастаан кини бу саха таҥаһын үөрэтэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатан, сүрдээх элбэх маастар-кылаастары ыыта сылдьыбыта уонна кэлин эмиэ бу саха таҥаһын историятын үөрэтэн сүрдээх үчүгэй монография таһаарбыта, эмиэ көмүскээбитэ. Уонна ол кэнниттэн бу эдэр дьоннор дьалсаннар эмиэ бу саха таҥаһын история, культурология, искусствоведение өттүнэн эмиэ үөрэтэн киирэн бардылар уонна көмүскээтилэр. Холобур, Зинаида Заболоцкая диэн биһи биллэр модельербыт бу эмиэ аныгы кэмҥэ бу экодизайн диэни холобур таҥас былыргы суолтатын аныгы таҥаска хайдах киллэриэххэ сөбүй диэн сүрдээх эмиэ искусствоведение көмүскээн турар. Ону таһынан Ефимова Екатерина Михайловна диэн эмиэ Арктический институт преподавателэ баайах сыллаахха эмиэ туох семантика одежды, якутская одежда диэҥҥэ культурологияҕа көмүскээн турар. Оннуттан бу мин эмиэ обрядовая одежда саха диэн иккитинчэ икки сыллаахха көмүскээн турабын. Инньэ гынан буоллаҕына бу саха таҥаһа эрэ буолбакка өссө киэргэллэри симэхтэр эмиэ бу саха таҥаһа туох киэргэллээх буолуохтаахтарый, ол киэргэллэрэ туох суолталаах буолуохтаахтарый, барытын эмиэ көмүскээн тураллар үөрэтэн. Онно Савинов Анатолий Иванович диэн институт, гуманитарный институт историяҕа кафедратын үлэһитэ эмиэ металлическое украшение якутской одежды XIX века диэн эмиэ сүрдээччи монографиялаах. Ону таһынан культурологияҕа Никифорова Саргылана диэн эмиэ бу семантика якутских украшений диэн эмиэ көмүскээн турар. Ону таһынан бу оһуора бичигэ эмиэ көмүскэнэн турар да, саха таҥаһын оһуорунтан биллэн турар бу 1954 сыллаахха Германия ученая Улла Юхансон 54 сыллаахха кини этэн турар бу саха оһуора итэҕэли кытта ситимнээх диэн. Кини бу саха норуотун итэҕэлин кытта ситимнээх диэн 54 сыллаахха үөрэтэн турар уонна немец тылынан кини монографията тахсан турар. Ол монографията сүрдээх ол өр кэмҥэ архивка сыппыта уонна 2008 сыллаахха бу биһиги Решетникова Иза Петровна көмөтүнэн переводтанан дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕанна. Ону таһынан бу оһуорга Саввина диэн эмиэ көмүскээбитэ. Бу таҥас өҥүн туһунан эмиэ көмүскээбитэ. Оһуорга уонна оттон Тишина Татьяна Петровна диэн эмиэ бу саха ойуута бичигэ атын омук кытта туох сибээстээҕий, туох уратылааҕый, итэҕэли кытта туох ситимнээҕий диэҥҥэ сүрдээх улахан эмиэ үчүгэй монография таһааран турар. Так, онон буоллаҕына бу былыргы таҥастары ылан көрөр эбит буоллахпытына, биһиги аан бастатан туран кини итэҕэлин кытта көрөбүт. Ол курдук былыргы таҥастарга таҥалай соннор диэннэр бааллар. Ити билиҥҥи хаһыыларга уонна урукку тутус сыллааҕы хаһыыларга көрдөххө, кинилэр билиҥҥи таҥастартан отой уратылар. Тоҕо диэтэххинэ, барыта түүлээхтэн тигиллэллэр, бу сарыыттан, кыыл тириилэриттэн тигиллэллэр. Ол иһин буоллаҕына кини быһыыта таһаата отой атын уонна киэргэтиитэ эмиэ атын буолар. Ол гынан баран кини сүрүн уратыта итэҕэли кытта ситимнээх. Ол эбэтэр бу таҥастар таҥалай сон, хотойдоох сон, бу сарыы соннор барылара оһуора-бичигэ барыта итэҕэли кытта ситимнээх. Саха киһитэ холобур байылҕаҕа сүгүрүйэр, кини сүөһүгэ, кыылга сүгүрүйэр, сылгыга сүгүрүйэр да, ол иһин ол ойуута барыта бу таҥалай соннорго уонна хотойдоох соннорго баар эбит. Таҥалай сон диэн элбэх араастаах, Пекарскай суруйарынан сүрдээх элбэх араастаах. Ол курдук дьэ бу сиринэн үктүүр таҥалай, сарыы таҥалай, сиэҕэ суох таҥалай диэн. Бу таҥалай сон диэн буоллааны кэргэннээх эрэ дьахтар кэтэр сон эбит. Ол иһин буоллаҕына былыр кэргэннээх дьахтар бу куба көтөн аастаҕына, эбэтэр бу эр дьону көрдөхтөрүнэ, кэргэннээх дьахтар буолла кини бу кэргэнин аҕатын көрдөҕүнэ, эбэһэт таҥалай сону кэтиэхтээх, онто суох кини көстүө суохтаах диэн. Ону кытта буоллаҕына бу таҥалай сону кытта дьэ нуоҕайдаах муостаах бэргэһэ диэн кэтиллэр, үрдүгэр туоһахталаах уонна дьэ аннахтаах буолар. Аннах диэн булу сирэй сабыыта. Ол аата былыргы кэргэннээх дьахтар убайдарыгар, бырааттарыгар ол кэргэнин аҕатыгар сирэйин көрдөрүө суохтаах диэн баар. Ол иһин буоллаҕына дьэ былыргы бу ити таҥас таҥаһы таҥныы, таҥас культурата барыта итэҕэли кытта ситимнээх. Аны туран бу таҥалай сон буоллаҕына иннигэр-кэннигэр дьураалыы тигиилээх оҕуруоннан күөх, маҕан, хара оҕуруоларынан оһуорданар. Эбэтэр буоллаҕына ынах ойуулар бааллар. Киниэхэ ол аата дьэ бу дьахтар киһи бу дьиэ сүөһүтүн кытта сибээстээх, ынахтаах сүөһүлээх буоллаҕына кини дьоллоох олохтонор, баай талым олохтонор. Ол иһин ол оһуордары бу таҥалай сон кэннигэр, ойоҕоһугар эбэтэр таҥас түөһүгэр эмиэ атын оһуор курдук киллэрэннэр ойуулууллар эбит. Бастатан туран, бу 17 үйэлэргэ бу итэҕэли кытта сибээстээх буолан, сүктэр кыыс таҥаһын кинилэр ордук киэргэтэллэр этэ. Ол эбэтэр бу хаҕана халадаай диэн суох, солко таҥас диэн суох, ол иһин барыта бу хадьааһыннаах дьэ кулун тыһа хадьааһыннаах диэн, ынах тыһа хадьааһыннаах диэн, эбэтэр була убаһа тириитинэн кытыылаах диэн соннор сүрдээх араастара баар. Ити билигин Эрик Рубези диэн французскай антрополог кэлэн сүрдээх элбэх хаһыылары оҥордо. Ол хаһыыларга булуллубут таҥастар барыта оннук таҥастар уонна биллэн турар барыта оҕуруо. Аны өйдөөн көрдөххө, бу ханнык баҕарар улуустарга булуллубут. Холобур, кинилэр Чурапчыга, Верхоянскайга, бу Дьокуускай куораттарыгар, Сунтаарга хаһыы оҥордулар. Онно бу таҥастар бары үксүлэрэ биир быһыылаахтар диэххэ сөп. Киэргэтиитэ барыта биир. Былыргы киһи ыраах-ыраах олорор буолла. Ол гынан баран информация бэриллэр эбит. Ити хаһыыларга түһүлүк диэн көстөн турар. Хаста хаһыыга, ол эбэтэр ол түһүлүк барыта биир быһыылаах буолар. Тимир киэргэллэрдээх, көмүс буолбатах, именно алтан, дьээс киэргэллэрдээх. Ол киэргэллэрин быһыыта барыта өйдөөн көрдөххө барыта биир быһыылаах. Уонна оттон биллэн турар, биһиги бу таҥастары үһүйээннэртэн билэбит. Онно кыыс таҥара үһүйээнэ диэн баар. Кыыс таҥара кыыс таҥара кэпсээнэ диэн үһүйээн баар. Бу үһүйээҥҥэ буоллаҕына кыыс таҥара таҥаһын буолбут кыыс. таҥаһын кэпсэнэр. Ол онно буоллаҕына билиҥҥи кэмҥэ туттуллар киэргэллэр ааттара буолбакка, отой былыргы киэргэллэр ааттара сылдьар уонна былыргы таҥастар ааттара сылдьар. Ити итинтэн ылан холобур этэн көрдөхпүтүнэ бу нуучча кэлин иннинээҕи олоххо сахалар отой быдан ураты культуралаахтарын биһигитинтэн биллэбит. Ити көмүүлэртэн, хаһыылартан уонна бу былыргы үһүйээннэртэн. Ол курдук буоллаҕына дьэ хотойдоох сон диэн итэттибит. Ити хотойдоох сону былыр былыргыттан дьэ бу кэтиллэр сон кини урууга кэтиллиэн сөп, айаҥҥа кэтиллиэн сөп, саҕынньах буолар. Араас түүлээхтэн тигиллэр эбит. Холобура, американскай музейга сэттэ хотойдоох сон сытар. Ол хотойдоох сон матырыйаалларын ылан көрдөххө, араас убаһа тирититтэн, бу бэдэр тирититтэн, таба тирититтэн барытыттан тигиллэр эбит. Уонна кини уратыта диэн кэннигэр кынат курдук хотой бэлиэлээх. Ол иһин дьэ хотойдоох сон диэн суруйаллар, оттон сорохтор бэстэрэйдээх сон дииллэр. Ол гынан баран бу биллэр историяҕа биллэр аата хотойдоох сон диэн. Тоҕо оннук хотойдоох сон диэн ааттаабыттара? Былыр бу хотой аньыы оттон саамай биһиги эмиэ үрдүк аньыыбыт буолар. Кини дьахтар төрүүрүгэр уонна дьахтар оҕолонугар сүрдээх улахан суолталаах эбит. Оҕоломмот дьахталлар хотой айыыттан оҕо кутун көрдөһөллөр. Ол иһин буоллаҕына, дьити кэннигэр хотой ойуутун эрэ буолбакка, кини кынатын бэлиэтин бу ымыы быһыытынан ойуулаан киэргэтэллэр эбит, ону ымыылаах сон эмиэ диэн ааттыыллар эбит. Ол биллэн турар, бу он тохсус үйэҕэ кини кэтиллибэт буолар. Курочкин уонна Попов хаацкаларыгар баар. Нуучча кэлиэн иннинээҕи таҥастар. Биһиги саамай былыргы культурабытын көрдөрөр. Ол эбэтэр бу манна солко да таҥастар, сукуна да таҥастар кэлэ иликтэринэ, сахалар бэйэлэрин төрүт итэҕэллэригэр олоҕуран уонна бу тымныыттан харыстанан сүрдээх элбэх хаттык таҥастары тиктэн, тымныыттан тыйыс тымныы олоххо сүрдээх үчүгэйдик ыалдьыбакка сүппэккэ кэлбиттэр, баччааҥҥа кэлбиттэр эбит диэн биһиги саныыбыт. Онон бу биһиги холобур аныгы кэтэр таҥастарбыт Тыттан ураты билигин биллэн турар ол таҥастары биһиги кыайан кэппэппит ыарахан даҕаны уонна ону ол сарыыны имитии да түүлээҕи туохтуур да ыарахан ол иһин биллэн турар бу биһиги культурабытын үөрэтэн саамай былыргы таҥастары тилиннэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрбүт киһи диэн баҕа баар.